Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 18 Out. Dan bilten tanto. Ralph Volcere i anonse ki i pe pran par dan eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal konman en kandida endepandan. I annan ankor senk nouvo ka COVID-19 aktif dan pei apre ki senk maren Espanyol ki ti lo bato in teste pozitif. Departman Lasante in eksprim konsern vizavi serten viziter e letablisman touristik ki pa pe respekte regilasyon sertifikasyon anliny avek COVID-19. Rezerv deviz i ankor lo target pour siport pei pour 18 mwan, malgre gran demann pour deviz sa mwan. Lotorite Ledikasyon e Lanplwa in rankontre Prezidan Danny Faure pour diskit lo en solisyon kot pe annan en logmantasyon dan lakantite zenn ki pe ganny difikilte pour ganny en travay. Bilten an detay, Ralph Volcere in anons son partisipasyon dan eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal konman en kandida endepandan. Pour Lasanble Nasyonal, i pou debout Roche Caiman. Dan de eleksyon, mon pe debout, sa en kestyon stratezik. Akoz, parey zot konnen, mon'n anmenn en kanpanny pour en bon pe letan la, lo legalizasyon kanabis konman medisinal e osi rekreasyonnel. E mon santi mon bezwen akimil sa bann vot pour mon kapab donn en sans ki apre sa eleksyon, legalizasyon i vin en realite. E sa ki konsern Roche Caiman, e bann dimoun Roche Caiman in envit mwan, si ou le, pour vin debout dan sa distrik. Akoz sa distrik, en distrik ki'n ganny abandonnen dan Sesel, e i bezwen rekonstriksyon. Parey mon tenm mon kanpanny, mon dir nou rekonstri Sesel, me mon krwar nou bezwen konmans en landrwa. E landrwa ki nou pou konmanse, nou pou konmans Roche Caiman, akoz mon konnen ki Roche Caiman in ganny abandonnen pandan sa dernyen 4 an, si ou le. E dan en leta enpitwayab. Msye Volcere, ou'n dir pour dir ou'n target Roche Caiman akoz ou anvi redonn en nouvo souf Roche Caiman. Me Roche Caiman, letan nou pe get li dan son sif ki bann dimoun ki servi drog, i enn parmi bann distrik ki annan plis dimoun ki servi drog e kanabis osi. Eski ou pa pe baz ou kandidatir laba pour ganny vot sa bann dimoun ki servi kanabis, ki pou kontan pour vot pour ou, dan plas redonn en nouvo souf dan en lot fason? Non, me se en konsiderasyon, definitivman. Mon pou dezonnet si mon pa dir wi, en konsiderasyon. Me anmenmtan, si ou al get Roche Caiman la, ou pou war en kondisyon enpitwayab. E i annan dimoun Roche Caiman ki pe viv dan lamizer nwar terib. Mon donn en legzanp klasik. Par egzanp, i annan bann lakaz de lasanm, kot i annan 14 dimoun pe viv ladan. E sa pa zis en ka, sa plizyer ka. E zot in konplent ek mwan ki zot bann reprezantan avan la pa'n fer nanryen. Akoz si ou gete dan dernyen Lasanble, ti annan de dimoun ki ti met Roche Caiman. Enn i ti ganny elekte, enn antre proporsyonnel. E sa bann dimoun i santi ki parey i annan bokou kriye pour sanzman, sanzman, sanzman. Me la, se ler pour Roche Caiman fer en vre sanzman. Met en lot dimoun dan Lasanble pour reprezant zot, e nou a fer Roche Caiman bouze. E ki mesaz ou annan pour bann dimoun ki kont drog? Zot pa dakor akoz zot pa konpran ki savedir legalizasyon. Mwan, mon krwar sa lapros ki ou pe dir mwan, dir mwan ki i annan ozordi an plas pour kontrol drog. Annou servi ou term. Mon pa krwar kanabis en drog, mwan, selman annou servi ou term. Ki i annan an plas ozordi pour kontrol drog? Napa nanryen, annan zis proibisyon. E drog i al latrenn partou dan geto. Ou donn en marmay 10 an 10 000 roupi ou 1000 roupi, ou dir li al rod kanabis, i ale i gannyen. Mwan, mon pe dir ou, annou pas lalwa pour nou tir drog dan geto kot marmay i ganny akse avek, met li dan mainstream, met li dan farmasi, met li dan coffee shop, kot nou a pas lalwa pour etabli en laz kot zot kapab al ganny akse avek, e lakantite osi ki zot kapab akse par zour. Konmela napa tousala. Konmela tou kontrol i dan lanmen Escobar. Mwan ki pe sizer solisyon. Rapidman, eski ou kapab rezim en pe ou program? E eski i pe tenir selman lo kanabis, ou eski i annan lezot topik ou pe menn dan sa eleksyon? Kanabis i en parti mon kanpanny. O sant mon kanpanny se ledikasyon. E mon krwar mon'n fer sa kler dan mon press release ki mon'n ganny large. Akoz mon santi ki Sesel, pour nou kapab rekonstri Sesel, fodre nou edik nou pep. OK? E ler ou gete dan Sesel, 100% zanfan ki i annan akse avek lekol. Zot fer 10 an, 10 an dan lekol, ler sa 100% i sorti dan lekol, konbyen poursantaz ki vreman ganny edike? Ler ou analize, ou war pli ba ki 30% ki'n vreman ganny en ledikasyon ki akseptab. Ledikasyon i bezwen annan en reform total. Rekonstrir Sesel, pourkwa rekonstrir Sesel? Rekonstrir Sesel? Be akoz Sesel la, apre sa sitiasyon COVID, fodre nou rekonstrir li. COVID in vini, in ouver nou lizye, in montre nou en kantite keksoz ki nou pa ti pe pran kont, ki kekfwa nou ti aveg lo la. Alor nou bezwen rebatir nou pei an term ledikasyon, an term lasante, an term lapolis. Eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal an Oktob pou fer anba nouvo lalwa eleksyon e osi nouvo lalwa parti politik. Sa apre ki Prezidan Danny Faure in siny sa de lalwa. Lasanble Nasyonal ti aprouv bann lamannman dan sa de lalwa le 6 sa mwan. Bann lamannman ki pou annan pour bi anmenn reform dan sa de lalwa pour ki i anliny avek bann prensip demokratik e kree bann kondisyon pour konpetisyon elektoral ki zis. Prezidan Faure in osi siny lalwa konsernan piblikasyon e versyon nimerik gazet ofisyel. Anba sa lalwa, Biro Attorney Zeneral pou gradyelman aret peye pour prodwi e enprim gazet ofisyel, me an menm tan fer ki gazet, bann lalwa Sesel e bann notis gouvernman i pli aksesib pour piblik, donater, partner e kominote enternasyonal. Zot pou kapab fer sa atraver sit internet ki Departman Zafer Legal pou etabli e mentenir. Prezidan Danny Faure in ozordi apwent en komisyon lanket dan aksidan bato Seahorse. I ti pran dife Dimans granmaten lo le 26 Out lannen 2018. Prezidan Faure in apwent Ziz Bernardin Renaud konman chairman sa komisyon. In osi apwent Kaptenn Robert Morgan, Msye Mark Brutus e Msye Idney Bassett e Msye Joseph Athanasius konman sa kat lezot manm. Sa komisyon i annan 6 mwan pour soumet son rapor avek Prezidan Danny Faure. Aktyelman, i annan sis ka COVID-19 aktif dan pei, sa apre ki senk maren Espanyol ki ti lo bato lapes dan lanmer Sesel in teste pozitif. Zot bato in retourn an karantenn e tes pou fer lo lezot maren abor sa bato. Sa i parmi bann deklarasyon ki Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gédéon, ti fer pandan konferans lapres apremidi. De lot kote, Departman Lasante in anonse ki bann pasyan Seselwa ki pe al trete Sri Lanka i ekspekte kit pei sa Sanmdi le 22 Out, si tou keksoz i mars byen. Sa bato lapes Espanyol ki sa senk nouvo ka COVID-19 in ganny rikorde abor i annan en lekipaz 35 maren an tou. Deza, 11 parmi zot in ganny teste. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gédéon, i dir ki sete pandan wikenn ki zot ti ganny alerte konmkwa serten bann maren abor sa bato pa ti byen. Sa bato ti parmi bann ki ti dan karantenn resaman, avan ki ti ganny clearance pour al lapes, e la in retourn ankor an karantenn. Ki ti'n fini deplase depi konmansman Zilyet. In fact, depi le 12 Zilyet ti'n al lapes. Be sa bato ti'n deza annan dimoun ladan ki kapab an kontak avek cases, bann maren menm. E letan in anmer, serten zot devlop sentonm. I vedir letan in deplase, in al dan lanmer, i annan dimoun ki ti'n ekspoze depi avan. Menm si zot ti teste negatif, zot ti'n fini ganny ekspoze. E serten zot devlop sentonm, e nou'n teste 11 zot pandan wikenn, e ladan senk ki pozitif. Nou pe al reteste sa 24 ki reste abor. In fact, nou ti pou al teste ozordi, me nou pa'n kapab akoz serten aktivite ki annan lo por. Nou pe al pran sample bann leres ki reste demen, pour nou kapab gete ki stati bann lezot dimoun lo sa bato. E sa bato i reste toultan an karantenn, e tou sa bann dimoun i ankor abor. E sa bann dimoun la, plito bann Espanyol ki'n ganny teste pozitif. Sa senk ka pozitif. I annan sa msye Nigerian ki ankor kot izolasyon. Sa i vedir an tou la, total cases ever reported Sesel i 132, e 126 in rekipere, recovered, e nou annan zis sis ka aktiv. Dan son konferans lapres semenn pase, Departman Lasante ti anonse ki bann pasyan Seselwa ki pe espere pour al trete Sri Lanka ti pou kit pei par lafen semenn pase ou boner sa semenn. Me sa pa'n materyalize. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante i dir ki dan sa group i annan 40 pasyan ki Departman Lasante pe anvoy zot trete e anviron kat lezot ki pe al lo zot menm. Si tou i mars byen, Departman Lasante i dir ki zot pou kit pei sa wikenn. E nou'n fini an kontak avek lotorite Sri Lanka, nou pe esper zis sa go ahead. Nou pe menm plan e pou annan Air Seychelles ki pou anmenn zot laba. Nou pe travay avek Air Seychelles pour fer sa. E nou plan i pou la sa wikenn oubyen boner next semenn prosenn. En challenge pour nou akoz bann, menm Sri Lanka, akoz zot annan restriksyon lo lekel ki zot allow dan zot pei. Menm zot annan restriksyon lo bann Sri Lankan antre an Sri Lanka. So sanmenm ki nou pe travay avek gouvernman Sri Lanka pour nou kapab, pour zot kapab permet nou pour nou anvoy nou bann pasyan laba. Lo Air Seychelles in pare pour fer sa flight pour nou. E bann pasyan osi zot bezwen, i annan pasyan ki annan bann kondisyon ki bezwen ganny trete. Nou, menm nou pe fer gran zefor pour nou fer sa flight, fer sa arive o pli vit posib. I annan 40 an tou bann pasyan avek zot attendant. Apre, sa lis pe kontinyen ogmante, nou war. Menm i annan bann pasyan prive ki swete al trete Sri Lanka osi, nou pe enkli zot lo la, lo sa flight. Departman Lasante in dir ki pou annan reperkisyon pour bann viziter e letablisman touristik ki pa pe respekte bann regilasyon lasante e tourizm ki egzize ki viziter i bezwen reste selman dan bann letablisman ki'n sertifye. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in osi felisit bann dirizan politik pour bann bon pratik ki'n annan pandan bann levennman politik sa wikenn. En issue ki'n leve, ki par Departman Tourizm, par serten biznes lotelri oubyen akomodasyon, kot i annan zot permi aprouve, i annan viziter ki arive avek en ladres, i pe donn imigrasyon, i pe donn lasante, selman i pa ale kot sa lotel, i pa ale kot sa guest house, i zis pa turn up. E tou kot in ale, in al dan lakaz prive, in al dan akomodasyon ki napa permi. E zot krwar pour annan touris pe konmans al lo semen pour pran bis, pe al dan landrwa piblik. In al dan akomodasyon ki pa permit. E sa pe ganny ankouraze par nou prop Kreol, nou prop Seselwa, ki son la biznes li, i pa'n anrezistre, i pa'n fer training, i pa'n ganny permisyon, akoz i napa sa formasyon pour handle en viziter letan i antre. Alors, petet sa dimoun fer nenport kwa, i pa pe monitor, i pa lo nou radar. Sa i pa ankourazan. E letan Departman Touris avek bann biznes prive pe dir nou, ben nou les bann lezot pei ki annan en pe plis risk antre, be si ou pou fer sa, e ou annan dimoun lokalman ki pe azir de fason iresponsab, pa fer fason pour fer bann biznes pirat, mon kapab dir. Soutire par serten transpor ki vini kolekte zot airport, me zot dan bann landrwa ki pa'n aprouve. So, sa i enkyet nou, akoz se sa ki nou pou fer nou kapab ganny bann kes ki antre ki nou pa konnen. Akoz an se moman bann health and safety officers dan bann lotel, dan bann etablisman, zot pe raport avek nou saniter toulezour, pe raporte ki pe arive dan landrwa, konbyen dimoun i annan, si i annan ki malad oubyen non. Letan rapor i vini, i dir ou be tel kantite, nou pa konnen kot zot ete. Zot pa dan akomodasyon Dokter Louange, zot pa dan akomodasyon sa lot dimoun ki'n fini aprouve, ki'n ganny son permisyon. So sa i enkyet nou bokou. Nou demann sa bann dimoun akoz Departman Touris pou alert nou, si letan sa etranze pe fer son exit PCR, i pa ti dan akomodasyon ki ti aprouve, i bezwen dir nou kote i ti ete. E si se en akomodasyon ki ilegal, i bezwen raporte avek lotorite. Bann etablisman pirat, bann transpor ki napa permi, napa sa sticker permi lo li, konmkwa ganny training, kapab handle etranze, kliyan, se zot ki pe prezan donn bann ki'n fer training, ki'n ganny permisyon, en move non, e i pe tir biznes sa bann dimoun ki deza ganny zot aprouvasyon. Dokter Gedeon in dir ki bann viziter ki pa respekte regilasyon, i a kapab ganny deporte oubyen zot pa pou kapab retourn Sesel pour en serten letan. In osi eksprim konsern e lenkyetid vizavi bann restoran, kazino e diskotek ki ankor pe organiz bann spektak mizikal live kont konsey Departman Lasante. Sa i osi aplik pour serten parti e lezot rasanbleman sosyal. Par kont, Dokter Gedeon in eksprim satisfaksyon pour amelyorasyon ki'n annan an sa ki konsern bann rasanbleman politik. Bokou plis bann dimoun ki fer zot bann aktivite politik, zot pe pran plis prekosyon, bokou plis dimoun dan mask, bokou mwens enteraksyon. Me sa i ankourazan, nou sa kontan lans lapel avek tou bann leaders politik pour kontinyen sa bann bon pratik. I pour nou dimoun sa, pour lepep Seselwa, bann bon pratik prevansyon, zot pres sa, letan zot pres sa, bann siporter, bann elektora, i ava swiv zot. Me si konman leader nou pa pe donn legzanp, dimoun pa pou swiv nou. So, mon lans lapel avek zot pour kontinyen sa bon pratik, ranforsi bann bon pratik zot pe fer. I osi annan serten pei parey Lafrans e Belzik kot viziter ti permet vin Sesel, ki'n aprezan ganny retire lo sa lalis. Komisyoner Lasante Piblik i dir ki sa i akoz zot stati an sa ki konsern COVID-19 in aprezan sanze. En sitiasyon ki dir a kapab afekte plizyer marse prensipal pour tourizm Sesel, sirtou Lerop, kot tandans COVID-19 pe sanze pour plizyer pei. Toudmenm i dir ki bann sitwayen Seselwa ki reste dan sa bann pei, zot, zot pou kapab retourn Sesel, me zot pou bezwen reste an karantenn. Lazans Servis Dife e Sovtaz in met anba kontrol en dife brousay lo montanny Anse La Blague Praslin. Ti ver 5 er apremidi ki dimoun ki ti vwar sa dife ti telefonn servis tenny dife e sovtaz. Napa dimoun ki pe reste dan sa landrwa kot dife in pran. SBC i ekspekte anmenn plis detay pli tar dan enn son prosen bilten. To lesanz i plizoumwen stab dan pei, malgre ki in annan en logmantasyon signifikan dan demann pour deviz etranzer sa mwan. Dapre Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, sa logmantasyon dan demann i preski ekivalan avek demann pour deviz etranzer pandan menm peryod lannen pase. Manmzel Abel in dir ki target pour servi rezerv i ankor 18 mwan, me si sa sitiasyon demann i kontinyen deteryore, sa peryod pou rakoursi. Dapre Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, sa logmantasyon dan demann i preski ekivalan avek demann pour deviz pandan menm peryod lannen pase. An se moman, rezerv deviz pei i 588 milyon dolar, avek 441 milyon dolar ki kapab ganny depanse. Gouverner Abel in dir ki target pour servi rezerv i ankor 18 mwan, me si sitiasyon demann i kontinyen deteryore, sa peryod pou rakoursi. Nou'n remarke pour dir lakantite deviz ki pe ganny demande ziska Vandredi pase, i preske parey lakantite ki ti ganny demande menm peryod 2019. E sa pour nou i konsern nou, an vi ki ler nou regard lakantite ki pe ganny vann, in tant pour bokou redwir konpare avek sa bann dernyen mwan kot nou dan sa sitiasyon difisil. E nou bezwen konpran pour dir dan en realite kot lakantite demann ki pe antre dan marse vizavi lakantite ki pe ganny vann, vedir pou annan en lefe direk lo to lesanz, e pour nou sa i konsern nou, an vi ki to lesanz i anmenn en konsekans pour pri komodite ki nou enporte, an vi ki i annan serten komodite ki pe sorti aletranze, ki zot pri osi aletranze in osi ogmante. So, si nou regard konsekans sa ki nou pe war dan marse an se moman, se ki nou pe war ki roupi an term dolar, si nou get lenformasyon yer, i montre pour dir roupi i depresye vizavi le 6 Out, e konpare avek bann zour ki nou'n endike dan nou latab, e i en pwen ki nou le met lanfaz lo la ki en to lesanz ki si i kontinyen depresye, son konsekans lenflasyon dan pei. Gouverner Abel in osi koz lo sa laliny kredi ki gouvernman atraver Labank Santral in met a dispozisyon bann biznes pour ed zot pandan sa peryod ekonomik difisil. An se moman, lalwa i permet nou, atraver labank, kapab donn sa fasilite ziska 3 an. E an vi ki realite ekonomik i ti pli negativ ki ler nou ti met sa laliny, ti ganny aprouve par Board an Mars 2020, nou ti agree pour konsider sa demann par sekter prive pour ogmant sa matirite sa loan pour sorti 3 an pour vin 5 an. E apre ki nou ti met sa propozisyon devan Board ki ti ganny aprouve, an vi ki en kondisyon lalwa Labank Santral, nou ti bezwen anmenn sa propozisyon devan Kabinet, ki Kabinet osi in aprouve, e parey nou konnen, en lalwa i bezwen al devan Lasanble, gazet in ganny fer, me malerezman la, nou napa en Lasanble, sa sanzman dan lalwa, pour le moman, pa kapab ganny fer ziska ler nouvo Lasanble i vin an plas. So, pour le moman, en nenport fasilite ki en kliyan i pran, i pou ganny li en matirite 3 an, ziska ler lalwa i kapab ganny aprouve pour sa propozisyon ki nou'n met ater pour 5 an. Antretan, Gouverner Abel in dir ki sak endividi i devret konmans mazin pli lwen, e sa se ki mannyer pour zer zot sitiasyon finansyel lannen prosenn avek tou sa lensertitid. E mesaz Labank Santral i reste ki sak endividi i revwar son depans, met en larzan de kote, e lo kote online shopping, redwir kot i neseser. Tou bann lazans e partner ki asosye avek ledikasyon e lanplwa in ozordi rankontre Prezidan Danny Faure pour diskit lo en solisyon kot pe annan en logmantasyon dan lakantite zenn ki pe ganny difikilte pour ganny en travay. Pandan sa rankont, diskisyon ti santre lo defi ki bann lenstitisyon pos-segonder pe fer fas avek e progranm ki zot pe vin avek pour ankouraz plis zenn pour zwenn bann lenstitisyon. Toulezan, ant 700 a 800 zenn i zwenn bann lenstitisyon pos-segonder pour ganny plis konesans e devlop plis zot konpetans pour ki zot kapab apre ganny sa kalifikasyon neseser pour antre dan lemonn travay. Dan sa menm letan, i annan omwen 300 zenn ki pa ganny sa sans antre dan sa bann lenstitisyon ouswa zot kit zot letid dan milye semen. La, avek sitiasyon COVID-19, sa in annan en lefe advers lo lekonomi. E en kantite lakonpannyen in forse aret fonksyonnen e zot in fer plizyer dimoun aret travay. Parey avan ou ti annan sekter tourizm, ki li ti pe fonksyonnen, e li ti sa sekter ki ti pe pran pli bokou bann zenn pour antre dan marse lanplwa. Me la, avek sitiasyon mannyer i ete, pa tou lotel ki pe ouver, kantite, kanmenm airport in ouver, pa sa gran mas kantite tourizm ki pe rantre. So, wi, pour nou i en konsern, e se pour sa, letan nou'n vwar sa konsern, nou'n anmenn li devan gouvernman, kot la nou'n ganny sa meeting, e nou kapab diskite, dyaloge, vwar ki konstrent ki Minister Ledikasyon i annan, e ki mannyer nou, kot lanplwa, nou sey aziste pour nou kapab travay ansanm, plis, nou already pe travay ansanm, me ki mannyer nou kapab fer keksoz, akoz parey nou tou nou konnen dan nouvo normal prezan. So, i annan serten keksoz ki nou bezwen aziste pour fer ki nou asire ki nou pa kit personn deryer, sirtou nou bann zenn, akoz nou konnen pour dir, si nou kit enn deryer, ki pou arive, zot kapab tonm dan bann diferan lenfliyans ki nou pa swete sa i arive. Dan rankont avek Prezidan Faure, bann direkter bann lenstitisyon pos-segonder ti diskite lo stratezi ki zot pe servi pour ki plis zenn i kapab ganny sa konesans e konpetans neseser ki marse lanplwa pe rode. Departman Ledikasyon Tersyer i dir apre ki seleksyon in ganny fer pour bann etidyan antre dan bann lenstitisyon pos-segonder, zot touzour annan lespas pour pran plis etidyan ankor. Me enn bann konsern ki ti leve, se ki bagaz ki bann etidyan i bezwen vin avek pour antre dan sa bann lenstitisyon. Nou pa oule ki kriter i fer en lefe, ki i vin en baryer pour anpes en zenn, si i anvi progrese, i annan lentere, akoz framework seleksyon i fer provizyon pour annan bann conditional offer. Me osi, i annan bann progranm ki pour 1 an, 2 an, 3 an. Me i osi annan bann progranm apprenticeship pour 18 mwan ou 1 an. Me osi nou'n diskite pour dir, pour bann demann ki la lo market, ki dimoun pe espere, anvi sa gran depan lo etranze, annou get lezot modalite ki nou kapab ofer. Ou annan en progranm ki ganny akredite, i konpri bann diferan modil, annou regarde dan en pli pti git letan ki ou kapab devlop sa bann zenn ki lentere pour annan en skill spesifik ki kapab demen ale, al ranplase, al siport lanplwa pour ganny en karyer. Minister Ledikasyon in osi fer sorti ki pran plis etidyan pa vedir ki zot pe fer desann zot nivo kalifikasyon pour etidyan antre dan sa bann lenstitisyon. Kriter i reste, me tou bann sant i konnen dan policy framework seleksyon pour dir annan conditional offer. Ou ganny ofer lo en kondisyon. Me selman nou bezwen osi varye en pti pe a bann kour ki nou pe ofer lo en short oubyen long term, ki bann zanfan i war zot kapab antre. Nou pa le donn sa persepsyon ditou deor pour dir ou kapab relax e nou pou anmas ou. Me nou bezwen donn zot la bann loportinite avek ou bagaz ki ou annan. Kontan nou a profite pour dir zot la, booklet i out, seleksyon pe vini, i annan letan pour nou study, konsantre, konnen, ekout byen, lir, al get lo website. Si i annan kontak pour fer avek bann sant, fer, konmsi i war byen kwa ki zot anvi fer, kwa ki zot pathway. Dan sa rankont, bann partisipan ti osi diskit lo benefis ki bann etidyan ki pe swiv formasyon i gannyen. Sa se pour armoniz bann allowance ki zot gannyen e ankouraz plis bann zenn pour antre dan bann sant formasyon. En zanfan i bezwen ase konfortab, en zenn. I annan osi ki zenn ki pe fer fanmir. Alor nou'n diskit bokou lo la, e bann direkter bann sant i konnen pour dir tousala i bezwen vin devan, very quick dele, pour nou pran en pozisyon, ki mannyer nou pou kree sa lanvironnman pour pran, avek kapasite pour pran tou sa bann zenn deor la ki anvi en plas dan sant profesyonnel, me pa zis sa, ankouraz bann ki kekfwa pa ti anvi pran en plas, pour dir, fer zot konpran, pour dir la kanal available pour ou, ou bezwen kontribye. Ou'n edike tou sa letan la, ou'n ariv 16 an, 17 an, la kanal pour fer, me ankouraz zot osi e siport zot pour retenir. Apartir lannen prosenn, bann asistan ansenyan pou konmans swiv en kour formasyon lo nivo sertifika kot Lenstiti pour Formasyon bann Ansenyan, SALT. Sa i avek bi ankouraz plis zenn Seselwa pour pran en karyer dan lansennyman, pour ki a longer ditan i ava annan plis ansenyan Seselwa ki ranplas bann ansenyan etranze. I annan antou 234 asistan ansenyan ki travay avek bann zanfan depi lakres ziska P2 dan bann lekol Leta. Zot rol se pour travay ansanm avek bann ansenyan e anmenn sa sipor pour montre bann zanfan lektir ek matematik. Ti napa en formasyon formel pour bann asistan ansenyan. Par kont, lannen pase, 99 zot ti partisip dan en kourt sesyon formasyon par SEEDS Institute sorti Sengapour, avek bi pour donn zot sa bagaz neseser pour travay avek bann zanfan o nivo ptit anfans, zisteman pour amelyor nivo e kalite ledikasyon dan bann lekol Leta. Apartir lannen prosenn, pou prezan en sesyon formel pour bann asistan ansenyan. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Ptit Anfans, Primer ek Segonder, in dir ki priyorite pour sa 99 asistan ansenyan ki ti'n deza fer sa kourt formasyon lannen pase. Dan sa group 99 ki ti ganny formasyon lannen pase, i annan lo la ki'n fini ganny promote konman bann ki ti vreman annan kapasite, nou ti'n fini promote zot pour supply teachers. Savedir la prezan zot formasyon i pou vin lo sa lot faz, zot pou al lo sa diploma prezan pour early childhood education ki SALT osi i ofer. Savedir la, nou annan bann nouvo ki'n antre, ofiramezir, nou ava kapab prezan donn zot sa formasyon ki SALT in fini devlope, konmansman 2021. Minis responsab pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, in dir ki sa kour formasyon pour bann asistan ansenyan, ensi ki en kour formasyon lo nivo sertifika pour bann childminders, i avek bi ankouraz plis zenn Seselwa pour pran en karyer dan lansennyman, pour ki a longer ditan i ava annan plis ansenyan Seselwa ki ranplas bann ansenyan etranze. E sa de kour i kapab en konmansman pour bann ki swete pli tar zwenn karyer lansennyman, me ki pa zwenn kriter pour en diplonm dan lansennyman. Minister Ledikasyon, okour bann lannen, in toultan depandan bokou lo Seselwa, ansenyan ki sorti aletranze ki vin ed nou dan nou sistenm. Sa ti en lakor letan ti komanse, ki ti dir zot a vin ede, an menm tan nou, nou pe devlop sa ki pour nou, e ki a longer ditan zot ava ale ler nou'n ganny nou bann ansenyan pour nou menm. Me sa parey ou konnen, avek devlopman dan lemonn antye e osi dan Sesel, nou'n vwar ki nou pa'n arive fer sa, e nou pe kontinyelman depan lo bann teacher etranze. E sa bann aksyon ki dan nou plan la, i enn bann stratezi ki ava ed nou ganny Seselwa, zenn Seselwa, pour zwenn lansennyman, ouswa pour pran lansennyman konman en karyer prefere pour zot. Sa kour formasyon ki pou dir pour 1 an lo baz plentan e 18 mwan lo baz part-time pou annan diferan konponan. Nou annan educational studies, ki pirman bann pedagozi, lapros, ki mannyer pour teach, ki mannyer zanfan i devlope, ki mannyer zot aprann. Nou annan lot general studies, sa kot nou fer bann size en pe pli zeneral, par egzanp, ICT, ki ganny demande dan tou progranm pour fer. Nou annan citizenship education, ki nou fer li lo tou nou progranm. Apre, sustainable development, tousala i ganny ofer dan sa area ki nou apel general studies. Apre, en bout ki osi enportan, i sa bout kot zot al fer zot pratik, zot practice. Nou apel li work-based experience. La, toulede progranm, Certificate in Child Care and Development, Certificate in Education for Teacher Assistant, toulede i annan sa kat konponan. Sa kour formasyon i osi ouver pour bann etidyan ki'n fini S5, me avek serten kriter. E Minister Ledikasyon pe osi travay lo lezot kour formasyon pour bann ansenyan, par egzanp pour bann ansenyan ledikasyon fizik, teknisyen laboratwar e bann ki lo nivo management. Apartir lannen prosenn, dimoun ki travay dan servis vey zanfan e daycare pou bezwen swiv en kour kot Lenstiti pour Formasyon bann Ansenyan, SAIT, pour zot kapab anrezistre. Direkter Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, ICD, in dir ki dezormen ICD pou nepli fer formasyon pour servis vey zanfan parey zot ti fer depi 2015. Se sa kour o nivo sertifika kot SAIT ki pou dir ant 1 an a 18 mwan ki pou ranplas bann formasyon ki ICD ti pe donnen. Sa kour formasyon o nivo sertifika ki pou fer kot Lenstiti pour Formasyon bann Ansenyan, SAIT, i pour bann childminders, asistan childminders ek asistan operater bann sant daycare. E parey in ete oparavan kot bann childminders ti bezwen fer formasyon avek ICD avan ki zot kapab anrezistre konman en sant ki vey zanfan, i pou prezan obligatwar ki bann childminders i fer sa kour formasyon kot SAIT avan ki zot anrezistre. E dezormen ICD pa pou fer ankor sesyon formasyon pour bann servis vey zanfan kapab anrezistre. Sa kour formasyon kot SAIT ki pou dir pour 1 an lo baz plentan e 18 mwan lo baz part-time, de fwa par semenn, pou ranplas formasyon ICD. I pou enportan ki bann dimoun ki anvi lans dan sa biznes, ouswa upgrade zot nivo pour zot pas atraver sa course. E ou pa pou kapab anrezistre avek ICD si ou pa'n pas atraver sa course. OK? So, anyway, mon pe lans lapel pour bann ki ankor deor, ki ti a kontan lans dan sa biznes, pour zot enroll lo sa course letan zot vwar nou bann advert, bann promosyon ki pe vini, pour ankouraz zot pour zot kapab ouver zot biznes dan lefitir. Deza, nou'n konmans diskisyon avek SAIT pour nou vwar en pti pe ki nou pou met an plas, ki bann credit points, ouswa bann modules ki zot pou kouver, ki nou ava konsider konman bann module enportan dan devlopman bann pti zanfan, malgre i annan la, tou i enportan, me selman bann ki en pti pe pli, ki annan pour fer avek letan ou pe al anrezistre en servis avek ICD, par egzanp, Child Rights and Protection, Health and Safety, staffing, akoz ou bezwen anploy dimoun pour vin travay avek. So, an vi ki la, parey Madanm Jules in anonse, sa training i pou full time 1 an, e i pou part time 18 mwan. So, obviously, bann childminders ki pe espere pour fer sa servis dan lakour, i pou long pour zot espere, pour zot kapab ganny sa sertifika apre 18 mwan, pour zot kapab anrezistre. So, nou pe travay avek SITE pour nou tonm dakor lo en formil, lo kwa egzakteman ki nou kapab, ki bann diferan module zot kapab fer avan, ki nou kapab dir pour dir, be zot in konplet sa bann module avek sikse, e zot kapab konmans prosedir pour anrezistre, e an menm tan, zot kontinyen zot training ziska sa 18 mwan i fini pour zot kapab ganny sa sertifika ki ganny akredite par SQA. E pour bann ki'n deza fer sesyon formasyon avek ICD okour sa omwen 5 an e ki'n deza anrezistre, zot osi zot pou kapab ganny sa sertifika ki SITE pe ofer. Me zot pa pou bezwen al swiv sa kour formasyon kot SITE. Nou osi deza an diskisyon avek SQA pour nou al servi sa lapros RPL, Recognition of Prior Learning, pour zot kapab ganny sa sertifika ki zot in gannyen avek nou, zot kapab ganny sa sertifika ki ganny rekonnet. Byensir, pou annan serten keksoz ki zot bezwen fer, kekfwa zot bezwen fer en pti proze, ouswa zot bezwen met an plas en portfolio, e i ava depan, tou depan ki son modalite. E zot sa group, sa anviron 82 zot ki'n anrezistre avek nou ziska prezan, zot ava pas atraver RPL pour zot kapab ganny zot sertifika. Lo kote bann operater daycare, Madanm Shoppy in dir ki ICD ansanm avek SITE pe travay lo en plan pour devlop en kour formasyon lo nivo diplonm pour donn zot plis bagaz pour pran pli byen ka avek bann pti zanfan e donn zot sa bon fondasyon de baz pour en bon devlopman. An se ki konsern kriter pour sa formasyon kot SITE, etidyan ki'n fek fini S5 avek 3 IGCSE oubyen 80% pas dan Angle ek Matematik lo nivo legzanmen nasyonal, i kapab zwenn sa kour, oubyen en endividi avek 3 an leksperyans travay avek servis vey zanfan. Sa kour i pou enn ki pou enkli akademik ek pratik. Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima pe averti manm piblik lo gran mare 1.9 met oter. Sa i pou ant 4 er apremidi e 6 er diswar demen ziska Vandredi lo Mahé, Praslin e La Digue. Sa i akoz lalin, soley e later pou alinyen e i osi koensid avek nouvel lin demen. Bann bato lo lakot e osi bann dimoun ki pe servi semen lo lakot pe ganny konseye pour pran prekosyon neseser. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Ralph Volcere i anonse ki i pe pran par dan eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal konman en kandida endepandan. I annan ankor senk nouvo ka COVID-19 aktif dan pei apre ki senk maren Espanyol ki ti lo bato in teste pozitif. Departman Lasante in eksprim konsern vizavi serten viziter e letablisman touristik ki pa pe respekte regilasyon sertifikasyon anliny avek COVID-19. Rezerv deviz i ankor lo target pour siport pei pour 18 mwan, malgre gran demann pour deviz sa mwan. Lotorite Ledikasyon e Lanplwa in rankontre Prezidan Danny Faure pour diskit lo en solisyon kot pe annan en logmantasyon dan lakantite zenn ki pe ganny difikilte pour ganny en travay. E vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.